Sudah pensiun. Terus angkat. Are terus 10 boyet nih. Rokok, rokok, rokok. No, 10 boyet nih. Wes, selae wah boyet nih. Luar biasa. Hei. Hah? No, cikgu, sik ada benasi no. Ya, kecek bana. Weh, ada live ku ni aneh. 55 nih boyet, cikgu. Hah? 55. No, dek saya no, no, no. 35 no. Apa ni? Nah. Jangan lupa di-like, komen, subscribe. 12 wah nih penonton tuh. Tuh, 12 tuh. Begendingan juga angkat, gending apa? Hah? Pakai headphone, cikgu. Pakai headphone, jadi pakai. Ajo angkat bagian no sekali. Sekali doang. No. Mana angkaq? 104 wah ni penonton dah. Wah, biane. Ah, kan ni 104. Wah, melek ngudut dulu. Penonton 104 dia dah. Nah, ni. Coba ni. No, 104 no, Mas. 50 jari penonton tu, no. No. 50 jari penonton nih. Nah, cikgu, cikgu anang kamera nih. Nih, tukang suling pensiun nih. Pensiun. Tukang suling pensiun, no. 80 baluq jadi tukang suling pensiun, kan, no. No, ndeq bisa 80 baluq balik, no. Nah, sulingan. Ndeq mbe jaq nentang kamera, no. Nah, nih, cikgu, ane penonton dah ngantihin. 80 baluq nih, bah. Entun, bah, nol jari ngoneq-ngoneq jaq. No, no, 80 nih. Aduh, berombok nanya nih. Nih, nih. Muah kaq me. Balik gayet no sekali dong, cikgu. Balik gayet no, balik gayet. Gending balik gayet. Antes ime ne malik nek wah ngoneq longkeku. Wah ngoneq ndeq wah teken suling jodan. Silaq balik gayet no jok sekali. Ayo, tegelan ate nah, cikgu. Tegelan ate nah, nih. Tegelan ate keno jaq, nih. Tunas janji petegelan angen. Sengaq tiang lelah berangen. Angen ngamber leman pasti. Ada lain. Ngentun penonton dia menengkah aja. Berolah sih. Oh. Be udah nak. Oh. Be. Be agak. Oh. Sing ada kemana ya saya? Wah, ulang macam mana? Bukan ada kemben nom. No, baru. Nom. Masih inget-inget penting. Ngaraq nge-request nih. Cina ya no juluq ni nah. Nek nah, Iza. Aranne. Mulen mantep, mulen mantep. Nih, celana ya nu. No. Bulan Mei entun Jumat, tengah sulingan ni jaq. Oke guys, lemaq baruq tayang.